للإمام الفقيه أبي زكريا محي الدين يحيى النووي وإلى جميع حاجاتنا وأن تقضي جميع ديوننا وأن تيسر جميع أمورنا أمور الدين والدنيا ويسر لنا زيارة المكة والمدينة ولمن أنفق ماله لمؤسسة دار القرآن والاستقامة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنه وقال رضي الله عنه. Sebelum segala sesuatunya, ulun mohon pembacaan suratul Fatihah untuk Bunyai As'ad Umar, istri daripada kiai kami dan ibu dari guru-guru kami yang kemarin meninggal dunia. Mudah-mudahan mendapatkan tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak keturunan beliau pun diberikan istiqamah di dalam mensyiarkan daripada agamanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita pun dapat meniru kebaikan-kebaikan yang ada di dalam diri beliau sehingga kita semua mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi mujahidin at-tahirin wa ba'da. La haula wa la quwwata illa billah. Yaqumur ruh wal malaikatu saffan la yatakallamun illa man adhina lahur rahman wa qala shawaba dhalikal yawmul haq. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala digerakkan jasmani kita untuk dapat melaksanakan salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan kada tertinggal juga qabliyah subuhnya. Mudah-mudahan kada tertinggal juga qiyamul lailnya. Makanya pas benar nang wajib nang harus selalu kita syukuri. Qul bi fadlillah wa bi rahmatih fabidzalika falyafrahu. Ujar Tuhan, ujar Allah Ta'ala, bepasan lawan Nabi Muhammad pada hiyakan Muhammad ta'ala melawan umat ikam berataan tuh supaya bisa berbahagia dan bergembira dengan rahmat fadilatnya Allah Ta'ala. Bentuk dari rahmat terbesar adalah memang baginda Nabi Muhammad. Namun yang harusnya kita selalu bersyukur ialah rahmat kasih sayang Allah itu yang selalu berada di dalam diri kita tatkala kita kawa menggawi, kawa melaksanakan kebaikan-kebaikan yang memang sudah disyariatkan. Dikala kita bisa berbahagia dan bergembira dengan keadaan itu, maka sungguh itulah kemenangan yang sempurna. Karena hakikatnya mun kita masih merasa menggawi amalan ini sebagai amalan diri, maka masih ada rasa sombong dalam hati. Maka masih ada mengakui lawan amalan itu tadi. Namun mun kita nehimung, mun hati nehimung, Masya Allah luar biasa. Heri maatarakan, hendak maatarakan, minta tolong, diminta tolongi lawan nang yang bebek misalnya. Ini ada juga bang.
Ada misalnya anak minta ditolongi, tolong kawakah pian kak ojar. Menukarakan nih sumangka gisan nih gisan mama ulun ojar. Hendak bersalamatan di rumah. 2 biji aja kak. Kendaraan odong-odong nang tarelnya tuh ngalih membawa tuh ngalih. Duit kita tapi ada jadi cuman pas nukarakan tuh tagas bahutang. Tagas ngalih menukarakan. Tegas becari nang murah sampai ke ujung batu situ misalnya atau sampai kata kisong situ asal dapat nang terbaik nang warnanya paling habang. Supaya apa? Supaya bisa menyenangkan hati kekasih hatinya. Apakah inya merasa berat dengan suruhan itu? Sama sekali tidak. Bahkan inya malah bergembira dengan suruhan nang kelihatannya memberatkan kepada dirinya. Begitulah harusnya kita. Dikala kita menggawi lawan amal-amal ibadah nang sudah Allah Ta'ala perintahkan, pun ketahui nang paling sayang lawan kita ni lain bini kita, nang paling sayang lawan kita ni lain kuitan kita lain, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bagus benar kalimat nang harusnya kalian selalu taati itu bukan orang nang mempunyai kedudukan di atasmu, bukan. Munnya polisi lawan komandannya, munnya misalnya pegawai lawan pejabat ekselon di atasnya, lain itu nang harusnya kita taati. Nang kita taati itu nang sesungguhnya nang paling mencintai lawan kita. Kebetulan di dunia ini nang nampak jahirnya mencintai lawan kita adalah kuitan kita. Namun sampai kaina di akhirat nang bujur-bujur mencintai kita ialah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sesungguhnya dunia akhirat nang selalu memberikan nang walaupun kita kada minta ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan adakah seikung ya daripada kita nih sembahyang hajat beristilah minta diberikan nikmat oksigen, kada ada. Cuman toh buktinya Allah kada suah telat memberi oksigen. Bahkan kita pas waktu guring, bahkan pas waktu kita bermaksiat sekalipun. Masya Allah. Itu bentuk kasih sayang Allah Ta'ala lawan kita. Maka qul bifadlillahi wa birrahmatih fabidzalika falyafrahu. Maka katakanlah wahai Muhammad, hendaklah bergembira hati umatmu itu dikala inya itu mendapatkan rahmat, kasih sayang dan fadilat karunia yang besar dari Allah Ta'ala. Apa itu? Yaitu tatkala kita beribadah lawan Allah Ta'ala. Jangan misalnya dapat hujungan berjual mobil. Wah, berhujung hari ini misalnya inilah 5 juta. Nah, himbong kesana kamari berkisah. Kesana kamari modenang memapai himbong toh. Tapi wayah-wayah nang lain ada. Pas waktu sembahyang subuh biasa aja. Pas waktu kau sembahyang zuhur berjamaah biasa aja. Pas waktu kau turun pengajian biasa aja. Tak salah. Amun salah benar tuh kada jua pang. Cuman maksud Allah Ta'ala lain itu. Itu tuh bonus saja. Berjualan hari ini abahnya ujarnya bini Alpi. Qulhi alhamdulillah 150 juta. No. Amin. Amin sih. Dalam hati sudah 14 kali ujar. Silent aja. Apakah kayak ini harusnya? Itu rata-rata kita. Cuman kita ini kebanyakannya jadi tahijab. Tatkala kita itu melihat kenikmatan nang kita anggap nikmat, lalu kita bersyukur, lalu kita mensyukuri, nang jadi daur adalah pas kada dapat nikmat nang kita anggap nikmat ini lalu kufur, lalu kada menganggap ini bukan sebuah nikmat. Dapat musibah, dapat bala, lalu berucap lawan Tuhan, kenapa Tuhan kada adil pian? Pian ulun sudah sembahyang Tuhan nah. Ulun sudah nah. Kita nih menghitung dunia ini adalah karunia nang gana. Kita nih menghitung. Lalu pas waktu sembahyang sudah rutin kayak orang jua. Sudah berjamaah kayak orang jua. Sudah sembahyang tahajud digawi jua. Sekalinya kada kulihin apa nang dimaksudnya nah. Karena inya menganggap karunia nang gana itu dunia. Pas waktu inya tersalah menganggap ini, lalu inya bisa mahuwal lawan Tuhan nenek nang daun. Paham kalau maksudnya sini? Paham kalau lah. Pas kita memahajatakan sesuatu nang kita anggap ini adalah karunia. Padahal di sisi Allah ini sangat kecil sekali.
Dunia dan isinya ini nih di sisi Allah Ta'ala hanyalah seperti satu helai sayap nyamuk saja. Kada berarti apa-apa. Namun bagi kita, harapan kita ini adalah seperti ini di dunia. Apa macam hendak nang kayak orang, kada usah. Uyuh hendak kayak orang nih, baik jadi kayak seorang aja. Apa nih jadi kayak seorang nih? Ya sudah. Seadanya bang. Bukan berarti kita ini kada bapinta juga pintar Cuman wayah diberi Tuhan nang ada nih disyukurin nang dikulai-kulai. Itu aja. Kehendak hati itu kan daraan itu nang harap benar bang, kehendaknya. Cuman nang ada nenek sudah ujarnya Heri mun bagus nih kayak lek bang. Atau CRF 150 minimal. Cuman je Tuhan nyawa nih odong-odong nenek aja. Kada apa-apa Tuhan nenek gini syukuri. Nenek gini sampai ulun sampai ke Pulau Sari sana ziarah kawada guru mahpus timbang-timbang nang XXSR itu kan kada sampai modelnya ta. Cuman kan ada uzur modelnya. Nah, kada artinya itu nang kita syukuri adalah nikmat kawa beribadah lawan Tuhan. Entahlah. Ini paham kalau mudahan paham lah pada tanah. Paham. Menyaring pada pahamnya sih Din. Dapat 100 sejakanya ada nilainya nih rapot nih. Ini artinya adalah, jadi kita nih mengulai-ngulai hati kita, ya Allah Tuhan, terima kasih Tuhan nih. Pian bangunakan ulun subuh, ya Allah terima kasih Tuhan nih. Makasih banyak, sualah nak itu nah. Sampai titik banyu mata berterima kasih. Dan suah lagi lah. Habis itu pulang pas waktu, Tuhan tambah yakan Tuhan lah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. La in syakartum ini ayat Al-Quran yang selalu dikategorikan selalu masalah dunia. La in syakartum mun ikam pintar bersyukur pasti ku tambah je Tuhan. Nikmat itu nang ku bari. Wala in kafartum namun apabila ikam kufur kadam mengakui menutup daripada rahmat yang aku berikan itu inna adzabi lasyadid. Sungguh azabku sangat besar. Amun kita nih beisi rumah nih. Bersyukur Allah Ta'ala ganali. Ya kalau lah beisi motor nih Allah Ta'ala ganali. Beisi bini juga ada tambahi ke juga. Model ta. Kada ini selalu kan kategori kita kan kasih itu ta. Bujur aja juga. Cuman pernah kada kita menganggap tatkala kita beribadah ini lalu kawa bangun mungkin ada kurang daripada kekhusyuannya kita berucap Tuhan nang pian bangunakan nigin syukur benar sudah. Tambahi lagi Tuhan lah, tambahi lagi. Tambahi Tuhan lah. Tambahi Tuhan pulang sedikit demi sedikit. Terbangun inya sebelum subuhnya. Kawa menggawi nang qobliyah subuhnya. Biasanya bilang hendak ke TKP itu bang terus langsung ketikum. Qobliyah kada digawe, tahajud kada asalnya. Cuman alhamdulillah ini sudah kan beres sudah 11 rakaat malah. Untuk lahir lah. Nah alhamdulillah. Wah ini kan apa ya berarti ada di hati mun sambat harus nih kan. Nah minta. Nih modelnya ta. Pas waktu kita ini minta tambahi lagi, Allah tambahi lagi. Ada rasa jadi ditambahkan kelezatan dalam ibadah. Bertambah tak? Bu ini mahal benar harganya. Larang harganya. Cuman kita kada suah menganggap ini sebuah nikmat mintu nang daur. Itu nang daur benar. Beisi anak. Paasian anak ya Allah. Pernah kada menghitung itu nikmat kada suah. Jarang benar. Munnya seorang koyo akan tumun anak pas waktu menang lomba balogo aja kena syarat mana sudah anak harat mana anak unda tuh semalam tuh lomba balogo ha siapa garang melajari ujar main bola asa keharatan sudah padahal pas waktu anak hakun menutup auratnya aja gin pernah kada bersyukur kadang-kadang kada. Nah ini harusnya pintar kita kulai pintar kita syukuri tatarusan maka dawuh ulun dikirimi video pendek pesan moral dari Bunyai ibundanya dari Gus Zahrul As'ad bini daripada istrinya Ki As'ad Umar Jarsidin fadhkuruni adzkurukum memadah-madah lawan santri nih fadhkuruni adzkurukum ingati terus aku Jarsidin jar Allah nih Jarsidin menafsirakan ya Allah nih Jarsidin fadhkuruni adzkurukum. Ikam tarus ingat tekan lawan Allah Ta'ala nih. Adzkurukum. Maka Allah pasti mengingat lawan ikam. Indar raka, pas waktu ikam sakit kah? Pas waktu ikam nyaman kah? Karena Allah Ta'ala ingat juga. Jangan pas waktu nang sakit,
Pas waktu kita nyaman, kada ingat lagi lan Allah Ta'ala. Hati-hati pas waktu sakit, karena bisa kada ingat lagi Tuhan. Kapanpun, dimanapun, keadaan kayak apapun, fadhkuruni adzkurukum. Ingatlah selalu akan aku, ujar Allah Ta'ala. Ditafsirkan lawan sini. Adzkurukum, maka aku akan selalu mengingat. Washkuruli wala takfurun. Ujar sidin. Dan banyak-banyak bersyukurlah lawan aku. Wala takfurun. Jangan ikam tutupi daripada rahmat kasih sayangku. Makanya ulun beisi kiai kebetulan kada danang miskinnya. Motor harat matan baharianan. Amunnya motor Ki As'ad itu bahari, wah As'ad lah. Itu Mercy tahun 97 tipe Jeep yang tipe G, tipe G-nya. Itu mun wahyahini aja harganya masih hampir 3 miliar. Itu tahun nang tuha tahun 97 itu masih apa ada parak 2 miliar masih. Nang kayak apa bahari. Pakaian sidin nang kuliling-kuliling pondok apa macam. Washkuru li aja sidin dan banyak bersyukur wala takfurun, jangan ditutupi rahmat Allah Ta'ala tuh. Pimpinan Tariqat Qadiriyah wan Naqsabandiyah di Jombang. Kiai Haji Dimyati Ramli, guru ulun. Sidin zaman bahari waktu masih di pondok aja. Orang hanya keluar alpat bahari, sidin 2 sudah juga. Bandak becungol. Tapi wayah subuh apa macam, tetap keadaan dengan kesederhanaan. Tapi sidin wala takfurun nere, maksudnya bukan ikam jangan kafir kada. Jangan ditutupi rahmat Allah tuh. Amun makanya juga sebah tuh masyhur banget jasidin, amun ikam mampu nukar alpat lalu ikam nukar carrier haram hukumnya. Kenapa kada menampayakan rahmat Allah Ta'ala lawan ikam? Hari ini kita berisi apa-apa tuh bukan hendak mengoyokan kada. Artinya ulun selalu mengatakan, ulun kada hendak sama sekali berucap lawan Tuhan, ya Allah, ulun kada hendak ulun pian jadiakan seorang nang memangku agama pian lalu kelihatan pina suok. Ini sudut pandang lah. Lalu tiba-tiba ulun rancak meisi ke perkantoran. Hampir setiap hari ada jadwal di perkantoran. Datang pina suok, diherani urang gin kada maksudnya apa? Bah paling ustaz nenek kira minta proposal. Maaf kada net mainnya. Ya Allah, mampuakan ulun minimal benar. Jangan sampai orang-orang yang menuntut ilmu agama, orang-orang yang menjalankan agama dipandang remeh lawan orang-orang ahli dunia. Jadi itu aja biar itu berdoa nih sekalinya ada sakada kurang juga. Cukup aja terus. Bisunggu alpat tuha aja juga. Tapi kan tuha asal bakagol masih. Biar tuha asal bakagol. Balawan aja tuh. Messi kadishop napa macam datang bepespa sampai ujar, Masya Allah Ustaz, datang bepespa anda saka 7, kurang kada hendak mau dinong apa pang, anda saka 7, ke Pulau Sari jegin bepespa, sungguh 2 kali mogoknya kan, cuman itu asli pespa, nya kita, nah hanya jegin mogok juga lah, nah itu tuh. Jadi sampai 2 kali. Ini Ustaz kalau mau jual saya tak beli nih. Ini berapa kafir hendak ujar nih. Bah Joko nih. Kisah sugih pada aku. Ini tang sekalinya dasar pas musim rajia. Bah eksmeku datang. Oh jadi besi juga. Banyak ulun besi juga nih. Nah artinya jangan tapi diremehkan. Namun orang nama ikuti ilmu agama ini nih. Harusnya juga kuat. Amun memang kuat. Amun kadadak. Aduh saya juga dipaksakan. Aku pecang utang riba jangan. Maaf aja mun riba kada insyaallah tah mudah-mudahan lah dijagakan Allah Ta'ala. Hati dijagakan segalanya. Artinya apa kada hendak mengoyo akan apa macam itu tuh bukan, tapi artinya berharap bercita-cita. Santri pun juga punya impian menjadi seorang ulama, menjadi seorang guru, tapi tidak bahajat jua lawan orang-orang di sekitarnya itu tuh. Makanya ulun ceritakan semalam. Ini di kada-kada tuntung ceritanya pas waktu di kubur apa ngarannya nih Ki Haji Mahfuz semalam di wadah guru Mahfuz mau kada tuntung. Imam Syafi'i, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i itu tuh nang masyhur sidin beisi guru tuh 3. Yang paling masyhur 3. Dengan 3 macam ragamnya. Sidin pas waktu masih di Irak bahari. Jadi belajar lawan Imam Sufyan Ats-Tsauri di Baghdad. Imam Sufyan Ats-Tsauri ulun sudah kisahkan kalau
Nang kayak apa Imam Sufyan Ats-Tsauri itu? Imam Sufyan Ats-Tsauri itu adalah seorang nang zuhudnya luar biasa dengan dunia. Sidin kedah hakon bagantong sama sekali. Orang nang kelihatan sangat miskin luar biasa. Itu nang mendidik awalnya Imam Syafi'i, Imam Sufyan Ats-Tsauri. Banyak kalau bisi kawan pian ngaran mungkin Sufyan Tsauri. Sufyan Tsauri itu tabarrukan dengan ngaran gurunya Imam Syafi'i. Yang paling masyhur kita sidin belajar Muwatta lawan Imam Malik bin Anas. Yaitu tuh umur kurang lebih sekitar 14 tahunan sudah tegana, tapi sih umur 8 tahun sudah hafal Quran. Lawan Imam Sufyan Ats-Tsauri. Ini Imam Sufyan Ats-Tsauri sampai mujahadah sidin kada hendak sama sekali itu tuh daripada mengalihkan ataupun mengambil keuntungan daripada murid-muridnya. Sampai sidin tajolopok, sidin tabarusuk. Adalah kisahnya semalam tah. Nah, hadir semalam tah. Tabarusuk ke dalam lubang, ya kan, jadi di tanah Arab itu banyak sumur, di sumur-sumur nang ini sumurnya kadang kayak kita ini gana sumur-sumurnya tuh memiliki kolam. Tabarusuk sidin pas waktu barusuk dalam sana tuh orang di kampung nih kan tak nolongi ya asing-asingnya ini guru ulun tolongi pian kada sidin ikam so belajar lawan kok kala ini nyetai guru yang opang pian masyhur bener alimnya kada aja sidin. Aku kada hendak dibalas. Kebaikan ilmu itu tuh kada hendak aku dibalas lawan dihamun hendak. Ayo sampai nang kayak itu tuh. Sampai murid ini bingung. Ibaratnya tuh bisi murid ulun lah sampai bingung nak apa nolongi guru nih. Cuman julun lu kada sampai lagi makomnya lawan Sufyan Ats-Tsauri ini kada pakai itu bang modelnya ta. Artinya diboy makan nasi kuning hakon aja masih kan. Mun Sufyan Ats-Tsauri sampai hendak dibantui daripada nang tajeropok tajuramba apa ngarannya nih tabarusuk ke dalam lubang itu aja kedakon sidin diangkat nih dakon. Makanya sampai si murid itu tuh mencari seorang badui. Orang badui itu tuh orang nang udik, orang di buncu kampung nang takar tahu mana haulon masalah ilmu apa macam. Nyawa sini udah beri duit nah. Apa gerang? Beri duit apa nih? Ini natali nah. Tolong itu ada orang di dalam situ nah. Nang tejelopok situ nah, nang taburusuk situ kamu tolongi sana. Datang Arab badui itu membawa tali nah. Lagi naik sini aja. Ikam kenal kada lawan ko nih. Blas jo ibaratnya bahasa Jawa telah blas jo ada kenal lalu ndak. Siapa garang nyawa ada peduli juan lajuin nah sini nah udah tolongin nah tempulun nah lajuin nah hanya rakun sidin sampai seitunya Imam Sufyan Ats-Tsauri. Cuman muskilah terjadi di kepalanya Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i itu tuh pas waktu hijrah ke Makkah belajar lawan Imam Malik bin Anas. Di situ muskilah karena Imam Malik bin Anas ini sugih luar biasa. Sugih mana sidin nih? Sugih luar biasa. Ini asal diisi guru nang miskin. Lalu tiba-tiba biisi guru nang sugih. Bingung kalau ulun bahari biisi guru waktu di pondok bahari waktu dalu hijrah. Ulun ingat benar nangaran ke Jarkasi itu tuh biisi kendaraan sebuah aja Alfa Buruk tahun 92. Nah itu kendaraan sini. Sebuting itu bang motor kalian biisinya guru-guru nu kalian biisi motornya bahari. Kendaraan buruk bang. Ustadz Jab itu tuh bahari Ustadz Gupron tuh bahari pos one lain F1 Jet lain pos one. Nambah hari itu tahun pokoknya terbagus sedikit pada ampun ke Jarkasi tapi mungkin Jarkasi Alfa Buruk itu bang sidin terus itu aja. Lalu tiba-tiba ulun sampai ke Jombang nih sugih bagian ke ulun nih sugih muskilah nih sama halnya Imam Syafi'i bahari muskilah nih apa nih sugih nah model apa nih hubud dunia nih modelnya tah. Lalu tiba-tiba Mbak Tuntung belajar. Jadi Imam Syafi'i itu tuh umur 14 tahun sudah menjadi asisten pribadinya Imam Malik sebagai penterjemah, pensyarah. Bahkan Imam Malik kada usah lagi membawa kitab. Kitab Muwatta itu lebih tebal sedikit daripada Quran sekitar sekian. Nah, amun syarahnya itu sampai 5 sampai 6 jilid. Itu tuh Imam Syafi'i ditakoni lawan Imam Malik bin Anas. Kitabnya mana Syafi'i? Di sini sudah. Malik ya, nak itu juga menjawab lagi. Buahnya ini takutnya nah, ikan bacakan surah An-Nur, lunyet. Disuruh imamin subuh Jumat aja gitu, kalau beda puntal jangan mas kita. Makanya sebenarnya hari dibaca tahulah. Murojaah toh, jangan dikira. Ulun ini bersyukur bukannya nak mengoyakan kada. Ulun ini bersyukur berada di lingkup pesantren tetarusan. Jadi sebenarnya hari ini murojaah harus. Jaka kada di pesantren kan ini murojaah sama aja jual pun pian sama. Cuman kebaikan Tuhan memang anak di pondok masih. Itu benar ya. Jadi imami masih sebenarnya. Jadi kau murojaah terus juga. Jadi lu saja membaca ini bukan kisah nang sok paling kuat hafalan kada. Cuman kebetulan disuruh Tuhan banyak memurojaah itu aja.
Itu modelnya nih. Jadi Imam Malik bin Anas pas waktu menyuruh pulang lawan Imam Syafi'i untuk sudah selesai belajar lawan Sidin, lalu akhirnya Imam Syafi'i hendak belajar ke kota Kairo. Sidin belajar di Qaul Jadidnya 6 tahun tuh di Kairo di Mesir. Sidin belajar menunti seorang imam besar ngarannya Imam Laith. Lain Iwak Laith lah. Imam Laith, Syekh Laith. Nah, itu tuh masyhur dengan kealiman Sidin, dan Sidin masyhur dengan perniagaan yang luar biasa sugihnya. Jadi Imam Malik ini nih pas waktu ma'atar Imam Syafi'i tulak hendak ke kota Kairo, Sidin bawai daripada duit itu 7 kantong emas. Baik, Sidin. Idris, Muhammad Idris, ta'al huna. Sini je Sidin. Ikam nih, nak tulak kenan aku berikan perbekalan, unta apa macam. Nah, dijulungi pulang 7 kantong emas kali kegampangan. Duit tah, mari bahasa kita tah. Jakanya kira-kira lalu ditakutnya Sidin, Ikam lebih senang duit ini di tangan orang nang soleh kah atau di tangan orang nang fasik kawai Syafi'i? Oh nyata di tangan orang nang soleh. Wahai Imam Malik, iya begitulah keadaannya. Jadi Ikam harus bisa menata hati Sidin. Jadi harus bisa menata hati. Baik di tangan orang nang soleh duit itu daripada di tangan orang nang fasik. Maka amun misalnya di tangan duit itu di tangan orang nang soleh, maka digunakan pun untuk kebaikan-kebaikan pula. Nah itu modelnya tuh. Sekalinya sampai di kota Kairo, Imam Lais itu tuh bahkan gurunya Imam Syafi'i berikutnya itu tuh adalah Sidin mun berhitung duit tuh kedahakun di dalam kamar. Sidin berhitung itu tuh di luar nah sampai berserakan bahasa kita nih. Nah lain nota nah berserakannya ya. Nih duit sampai dikatakan dalam sejarah tuh kayak itu. Karena Sidin kada hendak sama sekali dibantu oleh pemerintah menunjukkan kekuatan daripada Islam itu sendiri bahan. Mun ini kada. Ulun pertama kali pas waktu di perkantoran nih belum tahu lagi datang bahari niat ini silaturahmi biasa aja. Mah diherani kan kada. Sampai ke PU hendak mendatangi Pak Agus itu Tuhan nyari jadi kepala PU. Sidin kebetulan jamaah ulun pas waktu masih di Setda di sekretariatan daerah. Jadi 3 tahun di Setda lalu Sidin dipindah ke PU. Lalu tiba-tiba pas waktu kami mengisi di Bapeda, Sidin kawai-kawai. Ustaz, lawas kada berdapat nih. Datang ulun nih Sidin sudah masuk kan pas waktu apel kan. Betuntung ulun mengisi di Bapeda menyumbalah satu mat datang betape nih baju koko nih. Apa jawaban buannya kada tahu lagi. Cari siapa? Cari nih kepala kantor nih. Lalu sekretariat umum dulu lapor di situ ngobrol di sana. Aku nih silaturahmi kan minta proposal. Ya Allahan sampai nang itu tah. Jadi kayak itu pang sekalinya adanya mun misalnya pina batapi mun misalnya kelihatan pina jadi santri, ya sudah pasti hendak minta duit disambatnya. Maaf kadang kayak itu aku. Nah, minta modelnya tuh. Hendak datang di mana ka rezekinya min haitsu la yahtasib. Hendak empat berjual tanah kayak kalau lah, hendak empat berjual napa kayak kalau lah. Kemudian membelantik juga bahasanya tuh, tapi mediator bahasanya kalau lah. Lain pembelantikan kada main, panggubangan kada main. Apalagi mediator iyanya. Nah, minta tuh. Ada kegampangan biasa juga. Nah, itu tuh harusnya tuh. Jadi berpikir besar bukan lawat wasilahnya kada. Hendak lewat mana ke Tuhan eta salah pian. Cuman ulun baikhtiar. Niat ulun lillahi taala. Minta. Lah, mudah-mudahan kita selamat. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Waraihanatihi radhiyallahu anhu. Hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ini hadis yang sebelumnya yang diriwayatkan dari an Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Thalib, sibtin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Tinggalkanlah ma yaribuka, apa nang maulah ragu. Itu kan semalam malah ini berapa pertemuan nih. Nah, kita banyak belaur mudahnya ta. Ila ma la yaribuka. Ini dibaca nang pas waktu dibatakan. Tinggalkan apa nang membuatmu ragu kepada nang kadang membuatmu ragu. Iya. Itu ulun contohkan semalam nang berjualan nang ada takaran. Jangan sampai jadi keraguan. Makanya ulun senang melihat orang berjual beras. Pasti di ujungnya tuh dilebihinya kalau sedikit. Nah jadi anunya tuh pasti ujung sedikit. Itu supaya menghilangkan keraguan. Amun misalnya di bab fikihnya
pian misalnya ragu-ragu, misalnya banyu ini 2 kulah kah atau kada tuh tinggalkan aja, mun kawa ditambahi maka tinggalkan nang sesuatu nang meragukan. Ini jaraknya ini berapa kilo, cuman kita wayah ini nyaman sudah ada Google Map ya kalau lah. Mun bahari itu kada tahu kita nih misalnya dari hari sampai karantau nih kira-kira berapa kilo nih. Ini nih boleh dijamak kosor kah atau dijamak tamam aja kah, minta modelnya. Tinggalkan nang mau olahmu ragu kepada nang mau olahmu kada ragu. Itu tuh. Nah itu diamalkan aja terus supaya kita selamat dari segala apapun. Ini duit nang halal kah, nang syubhat kah? Ini jadi meninggalkan hal nang syubhat. Magini sudah yakin ini hal nang haram. Tapi ini hukum ini nih harus jadi diskusi lah. Ulun rancak benar menemukan atau diberikan pertanyaan masalah riba apa macam. Kita kada kawa juga anggap itu tuh model nang saklak langsung. Jadi ulun dapat beberapa penjelasan yang sebenarnya jadi kriteria daripada diskusi, bukan menghukumi lah, bukan menghukumi. Kita sudah sepakat namanya riba itu adalah hal yang haram. Tapi nang kayak ini, misalnya Om Ahmad mahutangi Om Abu misalnya. Waktu itu tahun 1990. Mahutangi Om Ahmad ini lawan Mas Abu nih hendak berpengantenan, hendak menjujur nih. Nah lalu kebetulan ini misalnya aja Om Ahmad ini mahutangi duit 1 juta. Kulihi sidin bajual kambing 2 ikung. Bahari tahun 90. 2 ikung kambing. Bahutang berapa tadi Ahmad? Hitung duitnya 1 juta. Sekalinya, ini kan kawan akrab benar nih, itu modelnya. Lalu sekalinya, lawas sampai tahun 2010. Lalu aja Mas Abu, ulun bayari utang ulun semalam kada ingat lagi, sudah nah. Lawas benar, ingat di nyamannya aja, sudah kan mas kawin dah modalnya tah. Lalu si dindak membayari 1 juta. Itu kira-kira adil kah kada kah? Lu takon nah. Adil kah kada kah? Oke, paham di sini? Sudah dapat di sini. Atau misalnya Mas Abu ini memberi 1.500.000. Belebih ini nilai. Ini riba kah kada kah? Riba kada? Bingung sudah. Nyetek kada jamat. Aku bahari itu menjual kambing 2 ikung. Wah ini 1,5 juta ini saya ikungin kada dapat. Minta modelnya. Paham di sini sampai sini paham sudah mulai sudah. Jadi kita itu sebenarnya hukum riba itu ini cuman lah ini kan kita meninggalkan nang meragukan kepada nang kada meragukan. Amun pian masih ragu karena ilmunya baik kada usah digawi na riba apa macam terlah. Lah nang sambatannya wah ini bunga wah ini tah. Apakah kelebihan 500.000 itu tuh adalah bunga? Ulun bertakun. Ini masa pikir sedikit nah. Bunga kah kada kamu sabu? Hah? Bunga kada? Oke. Itu keuntungan berlebih. Tapi hakikat aslinya, duit nang aslinya tuh berapa? 2 ekor kambing. Kalau harga 2 ekor kambing tahun 2010 adalah 4 juta karena si ikung 2 juta misalnya, apakah sesuai sudah kada? Oke, bisa dipahami sampai di sini? Mulailah ini bahan diskusi kita aja. Ini supaya lebih mencerdaskan. Jadi kadang nang mau mengambil istimbat hukum aja langsung kada. Jadi kita lebih legowo amun ada misalnya MUI menghalalkan bank syariah apa macam. Itu modelnya tuh. Jadi kadang mudah mau mengambil istimbat hukum. Wah haram, barataan haram. Apa macam kada. Nah. Supaya ini kita mulai sedikit berpikir. Karena nang jadi acuan bahari Nabi Muhammad itu orang nang hendak berhutang bahari itu orang nang kada berduit. Lah. Orang nang kada berduit. Wayah ini nang berhutang tuh orang nang berduit. Buktinya ini bisa sertifikat rumah. Itu modelnya. Ya kalau ada lah ini orang miskin diutangi bank ada. Kenapa? Sertifikat rokok dulu gede ya kan. Jadi akan agunan modelnya tuh. Ini cuma berpikir aja lah. Makanya ulun lebih mengambil istimbat itu karena kada meragukan. Tatkala ada akad misalnya di bank syariah, ulun selalu tuh mengutarakan. Misalnya di bank konven, upayakan benar di bank syariah. Kenapa? Karena di bank syariah, ini sedikit banyak nih pelajaran kita nih.
Amun misalnya di bank syariah, ini akadnya jelas. Ini ulun jual rumah nang hari ini mungkin pian pakai ini tahun 2030 senilai 300 juta. Pada tahun itu nang pian tukar tahun 2020 nih misalnya hanya 200 juta. Artinya ada 300 kalau. Tapi karena inya menghitung menjadi keuntungannya menjual sampai tahun 2030, maka ini ada akumulasi. Jadi nilai inflasi. Kenapa? Nang masih tetap dijadikan acuan itu adalah bahan pokok aslinya. Nang kayak ini, nang kada kena inflasi itu apa? Emas. Emas sampai kapanpun kada berubah emas. Bahkan mun bahari itu tuh zaman kai ulun melain kai panglah datu ulun berkisahan lawan ini semalam. Datu itu tulak haji bakapal. Jadi tulak haji bahari itu tuh nilai rupiahnya sedikit, tapi mun hendak tulak haji bahari itu berjual sapi lebih pada 10 ikong. Berjual sapi lebih pada 10 ikong. Ya kapal tah. Nah, ulun rancak mengisahkan sampai di Kepulauan Seribu itu kan di karantina orang bahari itu, habis itu sampai ke Aceh itu makanya disebut sebagai Serambi Mekahnya, karena menganggap mun sudah sampai Aceh itu bilang pelataran Mekah ada parak lagi. Karena mun misalnya sudah sampai Aceh itu barilah kapal nih lah misalnya mulai Banjar itu tuh kadangnya langsung bisa ke Makassar dulu, nyoba putar ada sampai ke Semarang dulu, bawaan ya ambilan nih sampai kena di karantina dulu bagian orang tua haji itu di mana di Kepulauan Seribu. Ada 2 pulau yang diolah bahari itu oleh Belanda untuk dijadikan karantina. Habis itu tuh yang perjalanan los itu tuh sudah kena singgah apa macam ke Jambi, macam itu sampai ke Aceh. Mun sudah di Aceh itu nya kada kemana-mana lagi. Mun kada ke Yaman stop pelabuhannya atau ke langsung ke Jeddah. Jadi sekali tulak aja lagi, makanya disebut Serambi Mekah. Tuh harus tahu sejarahnya dulu. Barataan. Jangan dikira wah karena di Aceh itu tuh adalah seperti Mekahnya Indonesia. Itu kebanyakan itu alasan menentang di mana-mana. Mulai merangkai katanya kada. Jadi pelataran Mekah itu karena mau sampai di situ sudah lalu mengelunyur. Bahari tulak haji itu bisa menjual 10 ikong sapi lebih karena perjalanannya bisa 3 bulan 4 bulanan bahari itu. Sedangkan hari ini sapi berapa, Mat? 15 jutaan. Berapa? 15 jutaan. Itu nenggana lah. Ya kalau tulak haji berapa wene? 36 juta. Oke, berarti menjual sapi berapa ekong? Ya anggap 3 ekong. Sebagai sanggunya nih. Itu kan ada pengembalian pulang tuh dah. Ya kalau ada kurs dolarnya berapa dibalikan 1.000 kah 2.000 kah dolarnya tah? Banyak kan tah? Artinya nilai inflasinya kada kawa kita jadikan acuan nilai duit rupiah tuh. Nah, ulun kada hendak menyambat ini halal, ini haram kadalah. Tapi pian sudah mempunyai hati yang tenang. Paling tidak, tatkala pian mendengar statement khilafiyah. Ini kan masuk karena ikhtilaf. Ada yang menyebutkan ini nih bank, ini nih ada nang haram. Ada menyebutkan bank ini ada nang halal. Tapi nang pasti berarti di bank itu tuh nang halalnya pasti untuk transaksi pengiriman uang. Mengirim itu tuh halal ya berarti hukumnya. Nang daur itu misalnya bertambah nilai. Tapi pian harus mengerti bujur masalah inflasi. Ada deflasi. Ini penambahan nilai, pengurangan nilai. Ini harus dipahami lah. Jadi supaya kita memahami hukum sebagaimana kita membaca dak ma yaribuka ila ma la yaribuka. Tatkala kita itu tuh masih ada keraguan di dalam hati kita, tinggalkan. Gawi nang kita kada ragu. Namun kita menambah ini ulun mau ucapkan hal ini supaya menjadi bahan diskusi. Supaya bahan diskusi ini apa? Supaya kita tidak mudah memvonis orang salah amun talain pada kita. Mintu modelnya. Dipahamilah. Al-hadits tsani asyar. Hadis nang ke-12. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah, semoga Allah meridai beliau, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, min husni islamil mar'i, daripada ciri kebaikan Islamnya seseorang, tarkuhu, meninggalkan akan ia seseorang tadi, mala, apa-apa nang la nang kada, yaknihi memberikan manfaat bagi dirinya. Haditsun hasan rawahu Tirmidzi wa ghairuhu hakadha. Ini adalah hadis hasan, hadis nang kawa diambil sanadnya jayyid. Tapi biasanya ini munfarid kada mutawatir. Jadi ini harus dipahami juga hadis itu barakat misalnya ada nang bungol
lalu betakun bekuciak inya. Sama halnya kita kan hari ini memperingati Maulid, selalu itu tuh kan yang banyak dai-dai mengucapkan almar'u ma'aman ahab. Seseorang akan dikumpulkan dengan orang yang dicintainya. Itu barakat orang bungol. Barakat apa? Barakat orang bungol jadinya hadisnya mutawatir, mempunyai siqah nang paling kuat di dalam redaksi hadis. Makanya itu hadis nang paling kuat karena kebodohan seseorang. Ada orang apa ngarannya? Ada orang Arab Baduy atau orang udik nang luar biasa dibuncuk Nabi Muhammad berkisah. Sudah mengisahkan nih. Nabi Muhammad berkisah artinya dahsyatnya hari kiamat ini kayak ini itu. Menangisan sahabat as-sabiqunal awwalun nang sahabat nang parat menangisan. Oh iya ucap nang Baduy dibuncuk ini belakang. Loco yo Nabi ini. Berkisah kiamat tanggalnya kadada. Oh bujur juga ya kalau. Jangan ibadahi pabilanya. Lalu dia bertakon, mata sah ya Rasulullah. Ujar di belakang tuh Baduy dibuncuk nih. Mata sah ya Rasulullah. Bingung sahabat. Mata sah ya Rasulullah. Wala yubalin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi saat itu kalau meherani, mata sah sampai 3 kali bertakon. Apabila gerang kiamatnya neta, ujar. Apabila gerang kiamatnya tuh tanggalnya berapa, tahun berapa, jadi tahunnya menyepakan diri nih. Wa masta'adat ka bisaah. Apa jawaban Nabi? Apa gerangnya sudah ikam siapakan lawan hari kiamat nih? Kadadanya. Shallaitu kama nusalli. Ulun sembahyang kayak kita sembahyang pang. Wa nasum Ramadan. Oh, kita puasa wajib-wajib aja juga. Zakat kada wajib juga. Ulun kada sampai lagi. Kada duitnya ada dah. Walakin uhibbuka ya Rasulullah. Cuman ulun ni katuju ulun pian nih. Mun pian apa macam ulun hadir majelis nih. Bir dibuncuk-buncuk tuju ulun pian nih dasar baik pian nih. Dasar himung ulun nih. Lalu ya Nabi, almar'u ma'aman ahab. Allah. Seseorang ya Nabi akan dikumpulkan dengan yang dicintainya. Himung berataan. Berataan mendengar, lalu siqah, lalu kuat itu hadis, lalu muttafaqun alaih jadinya hadisnya sahih. Nah itu tuh gara-gara nambungol. Nah misalnya hadis nang hasan ini biasanya misalnya nang kayak Nabi berucap lawan seorang sahabat. Nang kayak ini kan di dalam riwayat ini lawan Abi Hurairah, menyerongan Abi Hurairah. Gitu. Sedangkan Abi Hurairah itu tuh di dalam riwayat Sidin berkumpul Nabi kurang lebih sekitar hampir 12 tahunan saja. Namun Sidin sepertiga daripada hadis itu Sidin yang meriwayatkan. Makanya kalau cuma Abi Hurairah selalu jadi sanad hadisnya jadi hasan saja. Gitu. Nah, kan amun misalnya Sayyidina Umar bola lawasan berkumpul loh Nabi Sayyidina Abu Bakar tapi kada banyak meriwayatkan hadis. Minta hadis. Nah. Jadi ciri-ciri daripada kebaikan Islam seseorang itu adalah meninggalkan yang kada bermanfaat bagi dirinya. Nah, kayak itu jekir. Jadi mun kita hendak melihat nang kayak apa kadar Islam kita nih. Kadar kebaikan Islam kita nih. Itihi masih menggawi nang kada bermanfaat kada. Sah aja di pasar mah ada yang berjualan kendaraan misalnya. Nah, kasah mat misalnya. Main catur mana sih Den? Plak, dia bagaplek. Datang guru ke toko. Anu gorengnya kada bando juga gure. Kada bertaruhan juga gure nih ada Bapak. Iya, kada haram kada. Misi waktu kalau kisah nih. Main PS. Wah, ya aja. Ulun bahari gitu juga. Nah, supaya jangan murid kenong merasa diri paling mulia nih kada. Sama aja. Himung juga. Cuman kan ada kadar kita nih. Bertambah kebaikan Islam kita nih kada kah? Bah kira-kira bagian pian nih karena kau menang ya ulun. Wah, nomor gitu tuh modelnya nih. Artinya tuh. Artinya tuh kada artinya ini nih kan pernah juga. Cuman kada menggawi nama maksiatan tuh kada juga. Tapi artinya kan ada kita yang menggawi hal-hal yang kada memberi manfaat lawan kita. Jakanya dipakai kisan membaca Quran, bersalawat atau merojah kitab. Ulun ini memang bersyukur lawan Allah Ta'ala dijadikan sidin seperti sekarang bukan kebaikan ulun ketujuh buka kitab ini karena tuntutan jadinya cuman karena menyukai dan menikmati membaca kitab nih ile raminya le kena anukan hadisnya kan apa le baca pulang ile rami jadinya menikmati paham kalau lah walaupun kelihatannya tuntutan amun pasuk tuh pandir deh amun kurang modal bilang habis kada aku lagi ngeluarakan ya nah mun pian ini saya Ridwan, hendak pandir, hendak ceramah macam. Mun kurang modal di sini, bingung. Apalagi yuk, bisa nah
tepak loh tangan. Nah, bilang jimus, kau gisan mana pas baju. Ayo. Kenapa? Sebab karena kurang, makanya banyak membaca. Banyak membaca, banyak murajah, banyak mutalaah kitab. Jadi menikmati, akhirnya bujur ujar Nabi, min husni islamil mar'i, daripada ciri kebaikan Islam seseorang itu ialah tarkuhu, meninggalkan dirinya akan apa? Ma la ya'nihi, sesuatu yang kada memberi manfaat gesan dirinya. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Allah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina وبارك وسلم أجمعين. ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما، وسع لنا في رزقنا وطيب لنا فيما رزقتنا، واجعلنا محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا واسع الكرم، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا كرمي، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.